Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Maha matahiti fare ʻāuri nā te taureʻareʻa 19 matahiti faʻautuʻahia i te tiripuna faʻahaparaʻa i teie mahana nei, e maha rā o rātou tei parihia i te rave ʻinoraʻa i te hōʻē taureʻareʻa, ʻua tupu te ʻohipa i te ʻāvaʻe tenuare i te matahiti maʻiri aʻe nei. Matahiti ʻāpī, e riro te oraraʻa ʻohipa i te tauiui atoʻa nō te mau raveraʻa, nō te mau rave ʻohipa a te hau fenua, inaha hoʻi, mua i te manuiaraʻa mai te FRAPP, e ʻaupupu mātāmua roa i te fenua nei, rave rahi mau ʻōpuaraʻa e tūtavahia ra. Tā tātou e tuatāpapa mai teie pō, nā muri iā Georges Ateo Mono, pāpaʻi parau o te FRAPP, tā tātou ia manihini i teie pō. ʻĀpī tūʻaro faʻahoperaʻa i teie veʻa, e ʻite mai tātou i teie rahiraʻa taʻata o tei hoʻi i niʻa i te tūʻaro i muri aʻe te rahiraʻa o te mau māʻa, nā reira atoʻa te inu e ʻamuhia e rātou i roto hoʻi ia i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti i maʻiri aʻe nei. Homa, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, i te pae o te ture, teie ʻohipa ʻino tei tupu na i te 3 nō tenuare 2025 i Faʻaʻā aʻera, e feiā ʻāpī, e mau hoa, e mau fētiʻi atoʻa ra, e pae rātou, e maha rā te hāmani ʻino, ʻua rave i te ʻohipa faufau i niʻa i te hōʻē taureʻareʻa 16 noa matahiti, e nā tōna metua vahine i horoi i te ʻohipa i te ʻāua mūtoʻi, i tae roa ai teie ʻohipa i mua i te tiripuna a te mau tamariʻi, nā reira atoʻa i mua i te haʻavā nō te tiripuna faʻautuʻaraʻa, teie mai rā te pūʻohuraʻa Mataʻi Horaʻi. Ouais, revenir au milieu de la nuit, il se barre même au milieu de la nuit, il revient et... E pō ʻoia e hoʻi mai ai i te fare, te tahi mau taime, e pō ʻoia e moʻe. ʻEita atoʻa e tāmaʻa, ʻua ʻite na vau te mau pēpē i niʻa iāna, e te māuiui atoʻa ʻia haere anaʻe ʻoia. ʻUa faʻaara ʻē na vau iāna, e ʻere teie feiā ʻāpī i te mea maitaʻi, ʻaita rā ʻoia i faʻaroʻo mai. Ça m'a rendu inquiète quand même, hein. Novema 2024 tō te metua vahine faʻaararaʻa i te mau mūtoʻi, hāmani ʻinohia nei tāna tamaiti. I te 3 nō tenuare 2025, e rahi roa atu, ʻa hau roa atu, 3 hora teie taureʻareʻa i te haʻamāuiuihia e tōna nā hoa e maha. Te upoʻo arataʻi i teie pupu, 15 noa ia tōna matahiti. Haʻamatahia ʻoia i te taparahi i te aro a Hauata, e nō te mea, e ʻitehia mai te ʻohipa e ravehia ra i niʻa iāna, ʻua haere roa rātou i te menema, i reira ʻua faʻaue teie taureʻareʻa i te rave i te ʻohipa faufau, e mai te menema, ʻua haere roa rātou i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. Maoti te ua, i faʻaea ai nā taureʻareʻa i te tūpaʻi iāna. ʻĀmuihia, 18 rahiraʻa tano rima, 10 tano ʻāvae, 29 taime ʻoia i te pōʻararaʻahia, ʻeita e vai noa i reira, e tāviri atoʻahia te mau hōhoʻa nōna. Maha taime tōna matapōiriraʻa, toru tei haʻavāhia e te tiripuna a te mau tamariʻi, utuʻa fare tāpeʻaraʻa, utuʻa moni, ʻeiaha e haʻafātata faʻahou i teie taureʻareʻa. Tout à fait normal, très, très mal vécu, ce qui lui est arrivé et qui se remet en question parce qu'en fait, c'était des amis à la base, c'était un groupe d'amis. Tē nā ʻō nei te reo o te pāruru, e ʻere i te mea ʻōhie nō te taureʻareʻa. Inaha ʻua manaʻo noa na ʻoia e mau hoa maitaʻi teie. E ʻere roa atu, e ʻia tuʻuhia teie ʻohipa i mua i te tiripuna, ʻōna atoʻa ia tē faʻahapahia. ʻAita ʻoia i ʻāmui mai inanahi nei, ʻaita atoʻa ʻoia i haere mai i teie mahana. E haʻamārahi tōna i te ʻohipa i ravehia i niʻa iāna. ʻEita e moʻehia iāna te ʻohipa o tāna e faʻaruru na. Tītauhia i te tahuʻa manava, i te ʻāpeʻe i teie uʻi ʻāpī, te taureʻareʻa rave rahi taime tei ʻimi i te ʻōnohi iāna. Mais aussi parce qu'il avait honte et qu'il veut vraiment pouvoir, je pense, se reconstruire et... E maha o rātou faʻahapahia, teie te mea paʻari 19 matahiti, faʻautuʻahia, maha matahiti fare tāpeʻaraʻa, ʻōna e nā taureʻareʻa e toru, 1,500,000 farāni pātitifa, tāpurahia rātou e feiā e ara nō te ʻohipa faufau, hau roa atu, ʻeiaha rātou e haʻafātata faʻahou i te taureʻareʻa, hāmani ʻinohia e rātou. I te pae tōtiare, riro te oraraʻa ʻohipa i te tauiui atoʻa i teie matahiti i roto hoʻi ra i te mau piha ʻohipa a te hau fenua, ā muri aʻe te māʻitiraʻa o te mau tōmite ʻohipa faʻatupuhia i te 2 nō Tītema i maʻiri. ʻUa maraʻa mai te fāito o te mau reo mouhia mai e te aupupu FRAPP, e aupupu teie ʻo tei faʻanaho nei 75 parahiraʻa i niʻa i 984, tāpaʻohia tōna auraʻa ia hau i te 40 i niʻa i te hānere o te mau reo. E nā te reira i ʻāpapa i te aupupu i te tiʻaraʻa mātāmua roa o te mau pupu pāruru i te mau rave ʻohipa a te hau fenua i te fenua nei. E nō te tuatāpapa i te tumu parau hōmā, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini i teie pō, ʻoia hoʻi ia Georges Ateo, mono pāpaʻi parau o te aupupu FRAPP. ʻIa ora na, Georges. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe i teie pō, e aha te pūʻohuraʻa nā ʻoe i niʻa i te mau parahiraʻa ʻo tei mouhia mai te aupupu FRAPP? Te tahi pūʻohuraʻa nō te, nā mua roa paʻi haʻamāuruuru nā mua te mau feiā i māʻiti mai i te tāpura FRAPP, e māuruuru atoʻa te tupu māʻitiraʻa te ʻohipa. Te tahi vāhi tā mātou nehenehe e parau i roto i muri mai te mau nūmera i roaʻa mai. ʻUa tae te tau, ʻua, nā hea parau na, tē māramarama mai ra te mau feiā rave ʻohipa o te fenua i niʻa i te mau ʻohipa e tupu ra paʻi i niʻa i tō tātou fenua. ʻUa ʻite rātou teie nei ē, tē vai ra hōʻē aupupu, tē rave ra te ʻohipa nō teie mau feiā. E teie mahana ʻua māramarama mai te mau rave ʻohipa i niʻa i tā mātou mau fā. Nō reira teie mau nūmera maitaʻi roa i roaʻa mai mātou. E te vāhi atoʻa nehenehe e haʻapāpū atu, tē vai atoʻa ra te tahi mau tāpura ʻohipa tā mātou e nehenehe e ʻāfaʻi mai i mua te aro o te hau fenua e tōna peretiteni e te mau faʻatere hau. E toru tuhaʻa tā mātou, e toru dossier. E puʻe parau. E puʻe parau, tā mātou e tuʻu mai i mua, terā ia nā mua roa, ʻia tātaʻihia, ʻaore rā ʻia haʻamaitaʻihia, terā parau mana, faʻaue ra te fenua ē, e ʻite ʻo vai mā te mau aupupu e ʻitehia ra i niʻa i tō tātou fenua. I teie mahana, tē vai ra te hōʻē parau i mana, terā noa rā ʻaita te mau aupupu, nō roto mai, mau pupu o te mau feiā rave ʻohipa, nō te hau, e ʻitehia. E hia mai taime mātou haere mai i te tahua ʻaroraʻa, e hia mai taime tā mātou paʻi i ʻapo mai i roto mai te paraparauraʻa e te mau feiā faʻatere ra i te fenua, e au ra paʻi e te mau rave ʻohipa a te hau, te mau aupupu rave ʻohipa a te hau, ʻaita tō rātou tiʻaraʻa, ʻaita rātou i ʻitehia i niʻa i te fenua. Te mau aupupu noa, e aupupu e ʻo tē pārahi nei, pārahi nei i niʻa i te fenua, mai te haʻapaʻo nei paʻi te mau feiā rave ʻohipa, e ʻere nā te hau. E ʻere nā te hau. Tē vai ra paʻi hōʻē taʻo nā roto i te parau farāni, paʻi haʻapaʻo noa rātou te parau délégué du personnel, tei māʻitihia i roto i te parau rave ʻohipa, e ʻere nā te hau, parau représentant ra du personnel, māʻitihia nā te mau rave ʻohipa a te hau, ʻaita rātou i ʻitehia. Tē ani ra ia mātou teie nei i te faʻatereraʻa hau e te peretiteni, ʻia tātaʻihia, ʻia haʻamaitaʻihia. E ʻite nehenehe e ʻore e tātaʻi, nā hea parau na, tē ʻōfati ra paʻi ia tātou te ture. Te ture, ʻoia mau. Mea māʻitihia mātou, ʻia ʻite atoʻahia mai rā mātou. E aha atu ā te tahi mau ʻōpuaraʻa? Te tahi ʻōpuaraʻa, te tahi puʻe parau, i niʻa hoʻi ia terā moni haʻamaitaʻiraʻa, te moni ʻohipa paʻi, a te mau rave ʻohipa o te hau. Ā, te reira. Haʻamaitaʻiraʻa, la valeur du point d'indice. ʻIa au hoʻi te moni hoʻo o te oraraʻa. Te reira, ʻia au te moni hoʻo o te oraraʻa. E te toru o te puʻe parau, te hiʻo faʻahouraʻa, e te haʻamaitaʻiraʻa, te tereraʻa ʻohipa, te, nā hea parau na, la carrière hoʻi des agents. E te puʻe tau, te puʻe tau raveraʻa ʻohipa. ʻUa ravehia mai terā ʻohipa, ʻua mou roa rā teie mahana, tē vai ra paʻi te tahi mau ʻohipa, e te tahi mau ʻīrava i faʻatātaʻi, nō te faʻahaere faʻahou ā te ʻohipa i mua. Terā ia, terā e toru e puʻe parau tā mātou i tāpeʻa mai. Georges Ateo, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i teie mau uiraʻa nā tātou. E fārerei tātou iā ʻoe nā roto i te reo farāni, tā tātou veʻa reo farāni ʻāraʻuaʻe. Māuruuru maitaʻi, Georges. Māuruuru Vaitiare. Terā hoʻi mā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, eʻita paha ia e ʻore, muri mai i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e teiaha iho ā te tino i te raveraʻa a te māʻa e te inu. Mai te mahana mātāmua nō tēnuare rā, ʻua haʻamata vetahi e faʻaʻetaʻeta i tō rātou tino mā te horohoro i te pae purōmu, ʻaore ia, te haereraʻa i roto roa i te hōʻē fare amoraʻa tāpau. Nō vetahi, ʻua riro teie matahiti 2026 e matahiti nō te tūʻaro tātararaʻa matahihoraʻa Hoanui Atuahiva. Tei Fareʻute nei tātou i roto i te vāhi tūʻaroraʻa CrossFit hau i te piti matahiti te haʻamauraʻahia. Mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma nei, e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te feiā tūʻaro tei hoʻi mai, tae atu ia Pauline e ʻo Julien. J'ai pas lâché, j'ai continué parce que justement pendant les fêtes, on ʻAita vau i faʻaruʻe noa aʻe i te tūʻaro, noa atu te mau ʻōroʻa rarahi te reo ia ʻo Pauline, tē noa ra i te matahiti ʻāpī, ʻua piri teie fare, ʻua haʻapaʻo rā vau i tōʻu nei ea. Mais après, tout le reste, j'étais là. Nouvelle année, nouvelles résolutions et expérimenter, voilà, des nouvelles choses. Matahiti ʻāpī, ʻōpuaraʻa ʻāpī, tei roto vau i te CrossFit, mea au nāʻu teie tūʻaro ʻāpī, piti noa hepetoma tōʻu raveraʻa, ʻaita atu ai te taʻatoʻaraʻa o tō ʻoe tino te hau ʻutiʻuti. E i muri mai i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nō te vahine faʻaineine o Poetea, ʻaita e tauiraʻa rahi. Te tumu, haere mai te taʻata nō te haʻatoparaʻa i te rahiraʻa māʻa e inu i ʻamuhia. En vrai, au milieu des fêtes, entre Noël et Tē nā ʻō nei ʻo Poetea, taʻa ʻē atu i te 25 e te 31 nō Tītema, ʻua haere mai hoʻi te taʻata i ʻō nei, nō te faʻahaʻutiʻutiraʻa i tō rātou tino. Puis ça remonte. Te poʻipoʻi, te avatea e te ahiahi, taʻata noa hia i te ara tiʻa nō Motu Uta nei, te ʻutuāfare taʻatoʻa te hahaere, horohoro, nō te rahiraʻa hōʻē noa fā. Tāʻu ʻōpuaraʻa, te haʻapararēraʻa, mā te rave tāmauraʻa i te tūʻaro i te roaraʻa o teie matahiti. Terā hoʻi mā e tātou poroʻiraʻa, te faʻaitoitoraʻa ia i te faʻaʻetaʻetaraʻa i tō tātou tino. Terā hoʻi mā, reva roa tātou i Manihi i teie taime nei nō te faʻahope i te veʻa a te haʻafaufaʻa nei i te mau hōtēra ʻutuāfare i te oraraʻa roto i te mau motu. Mai iā Michael Fatu o te hōtēra ʻutuāfare Poerani Nui, ʻua faʻaruʻe i te fenua Farāni nō te pārahi i te pae Tuamotu. I te taime tāviriraʻa hōhoʻa, ʻua ʻōpani ʻoia i tāna taiete nō te faʻatianiani i te huru o tōna oraraʻa. Mere Teato tei fānaʻo i te reira nō tātou. ʻA hiʻo mai. Maha matahiti teie nei tō Michael faʻaotiraʻa e ora i te motu nō Manihi. I ʻō nei, tōna haʻapiʻiraʻa i te ora mā te faʻatura i te nātura. I te mau mahana atoʻa, nā te huru o te reva e faʻanaho te tereraʻa o tāna ʻohipa. ʻUa tere mai au i ʻō nei, maoro teie nei tōʻu moemoe noa raʻa i te hōʻē motu iti nōʻu iho. ʻAita e taʻata nā pīhaʻi iho, haumārū maitaʻi, terā tāʻu i ʻimi nā te mania māninia ʻore. Il y a pas de voisins, où je suis vraiment tranquille. I muri i tōna horohoro noa raʻa nō te ʻohipa i te fenua Farāni, ʻua faʻaoti e pārahi mai i Manihi, mai reira ʻaita ʻoia e maʻi faʻahou nei. I tōʻu taeraʻa mai i ʻō nei, ʻaita faʻahou tōʻu māfatu e taʻuma faʻahou, nā te ʻohipa horohoro i maʻi mai nei au, horohoro noa i terā tau. I ʻō aʻe, e nehenehe tāʻu e huti maitaʻi i te aho. Avec le bateau, et je vais pêcher. I niʻa i teie motu tōna faʻatiʻaraʻa i tāna fare fāriʻiraʻa rātere, tē vai ra tāna pape e te ito uira, navaʻi noa nō te fāriʻi maitaʻi i te mau hoani. En eau, on a à peu près 80 24 paʻepaʻe haruraʻa ito mahana tāʻu, e 48 putu uira nō te haʻaputu. E ora maitaʻi mātou mai iā ʻoutou i Tahiti. E faʻaʻohipa mātou i te mātini puʻa tauihaʻa tāmāʻaraʻa, te mātini hāmani taofe, 10 te fāito oraraʻa i tō Tahiti. Et on vit exactement pareil. Noa atu te ātea o tōna motu i te ʻoire, nehenehe tā Michael e tiʻaturi i niʻa i tōna mau hoa fatu fare fāriʻiraʻa rātere atoʻa te ʻohipa. Tōna pūai i te faʻaʻiteraʻa i tōna huru oraraʻa Paʻumotu i te hoani. Bah, pour que ça marche bien, déjà, Nō te faʻatianiani, e tiʻa e vai piri noa i te mau hoani, paraparau ia rātou, faʻaʻite ia rātou te faufaʻa o te oraraʻa i ʻō nei, ʻaita e faufaʻa e horohoro. Aussi sur Manihi, sur un atoll. Te ʻori, ʻaore rā te kānehu i te tei roto, ʻaore rā i tua. Rau atu ā te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa tā Michael i faʻanaho, ʻia ora te hoani i te oraraʻa o tāna i faʻaoti e ora. Terā hoʻi mai nā te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou roto maʻa te meiti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.